Башҡортостан Милли музейында сираттағы оҫталыҡ дәресе үтте. Был юлы ул башҡорт ҡатын-ҡыҙҙарының милли костюм биҙәүесен эшләүгә арналды. Хәҙер инде онотола барған һарауыз йәки маңлайса тип исемләнгән орнаментлы биҙәкте тарихи видеояҙма, фотоларҙан тыш төпкөл ауылдарҙа йәшәүсе ҡайһы бер оло йәштәге ханымдарҙа осратырға мөмкин. Бөтөнләй юғалып ҡалмаһын өсөн Өфөлә һарауыз сигеүгә арналған оҫталыҡ дәресе ойошторолдо. Азат Ғәлиуллин дауам итә. Темноватый. Темноватый кәрәк надо, поярче. Әллә мин темный булһа әйбәтерәк булыр маңлайҙа. Инде менә эшләгәнең бит инде нинди матур. Республика ауылдарында ғына түгел, Өфөлә башҡорт ҡатын-ҡыҙҙары буш ваҡыттарын туҡыусылыҡ, сигеү һәм бәйләм менән уҙғара. Сәхнә кейемдәренән арынып, традицион милли әйберҙәргә өҫтөнлөк бирә. Бөгөнгө оҫталыҡ дәресе һарауыз сигеүгә арналды. Ул ус аяһындай киңлектә, ҡарыш ярымдай оҙонлоҡта аҡ киндергә ебәк менән сигеп яһала. Күп нәмәләрҙе тергеҙәбеҙ, селтәрҙәрҙе тергеҙҙек, Аллаға шөкөр. Хәҙер менә һарауыз тигән беҙҙең башҡорт милли кейеменең өлгөһө. Ул боронғо сигеү булған, ул онотолған, бөтөнләй онотолған. Әлдә менә Роза Юлдашбаева бар, Роза Рафиковна. Ул беҙгә күрһәтте. Ниһайәт, үҙе башына кейеп тә ултыра, күрһәгеҙме? Башына кейгән, Аллаға шөкөр, шуға беҙ ҡыуанабыҙ һәм эшләйбеҙ. Был һарауызды туйға бүләк итеп биргәндәр. Уны эшләү өсөн еп менән, беҙ әле мулина менән эшләйбеҙ, шелковый еп менән эшләгәндәр, йөн еп менән эшләгәндәр. Ситләрен тәүҙә ҡара менән, шунан һуң аны ҡыҙыл төҫ менән или көрән төҫ менән, һоро төҫ менән тутырғандар. Ситен матур итеп, аҙаҡтан өс төҫ менән, ике төҫ менән уратып алғандар. Һарауыз республиканың төньяҡ көнсығыш һәм Урал аръяғы райондарында киң таралған. Уны һәр төбәк үҙенсә атай. Биҙәктәрендә башлыса үҫемлек йә ҡош-ҡорт хайуандар геометрик фигурала ҡайып сигелә. Әйткәндәй, маңлай таҫмаһы марый, удмурт, сыуаш халыҡтарында ла осрай. Һәр милләт үҙенә хас элемент ҡулланырға тырыша. Башҡорттарҙа ғөмүмән сигеү өлгөһөнә бик күп әйберҙәрҙә тап итергә мөмкин. Тергеҙәһе эштәр ҙә етерлек. Башҡорттарҙың сигеү өлгөләре күп бит ул. Астар сигелгән, һарауыздар сигелгән, татлымалдар сигелгән. Ул сигеүҙәре ҙур булған уларҙың, оҙаҡ ултырғандар. Ну, хәҙер һүнә башлаған ул. Тамбурҙы өйрәнделәр, Белокатай күтәрҙе ул тамбурҙы, ярар. Хәҙер аны бөтәһе лә беләләр инде. Ә менә ҡалған сигеүҙәрҙе юҡ. Күтәрергә кәрәк. Күтәрергә кәрәк. Ошо маҡсатта оҫталыҡ дәрестәре ойошторола ла инде. Башланған эштә аҙағынаса алып барып еткерелеүе менән үҙенсәлекле. Милли әйберҙәр тағып йөрөрлөк итеп махсус эшләнә. Азат Ғәлиуллин, Руслан Батыргәрәев һәм Азат Ишбулатов. Яңылыҡтар, Өфө.